Angivele isibhiyango beer. Isibhiyango. Lo mjita, yeah. Isibhiyango. Guys, labels nelikade. Masuke ezi akuhlale ezi. #Sisonke. Wayesusinuka wam. Molweni, molweni guys, yabo. Bachai in the mix. Hotman Buddha. Hleli no Tamula. No Madam Milani. Hi. Titties. Titties, titties, Yeah. titties. Thanks, I'm madam. Yeah. Otherwise, Hotman's man stays are recognize man. Yabo. Titties man. Come on guys. Let's do this shit. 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 Azomfaka ububu wam. Yeah. Oh. Hey. Hawu ngethusile. Because the comments, yo, Mac G, the comments, yo, Mac G, Mac G, this, no, I don't, sine identity yethu as uStone Who the fuck is Mac G? Hayi, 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 hayi. Ungaphinde uthethe loo nto. Ungaphinde uthethe loo nto. Yhu, yhu, Mas, guys, like, serious. Yeke. Huh? Nditsho kaloku nam, silobe namba like, sine identity. Like ndibuza into wrong na? Yeke, yeke chuma. Sacacisela after. Uzuntatshe after. Uzuntatshe. Yeke. Mna nam kaloku, Hayi ndenza ox. Khulu lo mntu umbuzayo chuma myeke. ndiyayazi abantu babona. Nkulu into wenu. So sometimes you have Podcast. to act. Hayi wethu. Yabuza le ndifuna umana. Kodwa sifuna usponswe nguye next time njalo uthi hayi wethu. That's why I don't like questions. Awukwazi ungamazi. Akakwazi ungamazi. Kaloku akakwazi ungamazi. Funeka emazile. So that uMac Jezo uyazi uba ufunwa ngubani. Uyayivela nje le? Andifuni ibe yila show. Show yethu. No, I have to because it's marketing. Yeah. It has to be because it's marketing. No, let me tell you this. Mac G will be like, oh, this guy doesn't know me, then fuck him. Aqhubekeke no-life wakhe. How about that? Ubani Mac G jo? Ndisamile apha. Uanika uthi it's fine for uTachai not to know Mac G. Because Mac G will be like, oh, this guy doesn't know me. Okay, hello, creative control, here I am. And then I'm like, what if Mac G says, oh, this guy doesn't know me. Okay, then fuck them. I'm not gonna entertain anything. Otherwise, Yes, no guys. publicity is better. Hayi, Yes. every publicity. Yazi mna ndiyayibona yonke le nto nithetha. Ubani uMac G? Cheers, cheers, Joe. Like andikaphendula. That's the thing. Like andikaphendula. Cheza, cheza, miyaki Mac G must cheza. Cheza, Make sure yebo mnalamu. Cheza. Ngena phaka YouTube cheza, yethu. Joe. Myeke lo. Yabo, make sure Cheza. top podcast in South Africa. Awe. Podcast in South Africa, make sure number one. Number one. Lena zinto umkhulu ombuzayo. Kaloku ingxaki ndiyayikhawulela like ndizama uunderstanda lo Mac G nithetha ngayo. That's the thing. Make must sign this guy. And then abasaziyo lo people who know asazi but no, Make sure no tie it would not make sense. Yeah, it's oil and water. Sense. It's oil and water, So Shema. i-fans i-audience yethu iyayazi uba utata, make sure would not make sense because it's two different shows. Otherwise, Tata So uhamba hence yedwa. I hate la similarity. But then xa ndijonga ku-YouTube abantu ababukela iividiyo zethu basuka phaa ku-Mention podcast and shit. No, ingashushu in terms of like i-publicity, but inoba shushu in terms of Khona into enza na ingathi yeah. not the ngekaka. episode. Yeah, not makes because sense. one is bad, that's just that Mac thing. G. Eh? Da Mac G, Asifana if uyi-person kuba Hayi, mama, sithethe ngomyeni, masithethe ngo-Mac G. mazi uMac G serious. Ingasimnika into ntoni? Kuba ndathatha ngawe tayam. Yima Tachai, mula. Umshita Kathethe, kathethe. Ndathatha ngawe. Kathethe. No, Sol. Hayi wena usophe wayeyuka ku-Big Brother. Ah, ngicela sisi- Abamniki recognition lawo yebani. Ingxaki. Funny motherfucker, Sol. Ah, ingxaki usolo unelishwa. Ass motherfucker, ngicela sirecognize. Usolo unelishwa because naku-Big Brother. I feel like guys Naku-Big ishow Brother yam wayifumana laa nto. He was good, like he was funny kwaku-Big Brother, but then he didn't get wayewiki ne but wayengoyena wayehlekisa guys. Like let's just be honest. But it's okay. Iyaqhubeki. Okay, it's okay. But I tell you. Yima Tachai, nanku umula. Sure. Ndive uba umula unesigaxa apha. Sithi yiza nazo, yiza nazo. Unesigaxa lo. Fondini. Jesus Christ. That's good. I think last year. Yeah. Last year, last year, last year, last year. Last year. Yeah. Last year. But the APF Rasims fund, that's all I know. Yeah, Rasims fund. Ayiphethe kama? Okay. Also, no, Joe. Come on, land, tell about. Asola night ayinxibe ushoti lo ngayo. Asola night ayinxibe ushoti ngayo, umuntu aduke ngayo. Ingekho. Awe we. Hayi, yayi-16 leyo. 16 no. KaDisemba. Kanyani le. Baby, 16 kaDisemba Aye leyo. aye birthday yakho. Kuze nendiye Black Impala mna ndiye lounge. Yho, ndiyayidepha xolo. But i-16 kaDisemba lasithetha ngayo. Xolo. Fonini. Ndiyadepha nje. Fine. Dleni ndodwa phaa komfu nemagazi sejozi. Tell mama lekusinzi man. Ye usinzi and That's like amajidam flop zethu. Zibusimila. Mna ndakhumbula unyela wena. Mna ndakhumbula unyela. Ewe. Ekhumbula isinyela. Ewe. Okay. No. Okay. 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 Before you clarify yabo. Ahora Isana ah different. No. Episode 1 is episode Ah different. No way, it's different. I don't know. Episode 2. Episode 2. 2. Episode 2. Yeah. Adlala weak games. Ayithethi sikuwe. Okay, no, it's fine. Sikuwe. Come here, It's fine. ngiyafuna uvale yakhe. Sikuwe. Phethele yabo. Okay. Ifundisi kick fine. Sinqumle sendaweni. Bawona jo. Endaweni? No, indawo so. Like in. Oh, sure, ngizosendaweni etinarha. Oh. Side eye. Side eye. Fika phela Bombastic. fonini. Siyosangena namajita so siyothenga. La something. Yo, Samtabani? awuthi Sims fanini qoma. Yo, Sims. Irathi le wena chusi. Du, wena mama mama fanini. Saluthi umntu wam. Tata isiyula ngifuna zanifumane primary. The primary. High school, what the fuck? Is it the same day? Like is it the same day like lamntana wayama nosister wakhe? Yeah, it's okay. So mna luza ngenxa yakho. No. Ma, wo. Ma, cela ubuza. So noba yi-3 nanifuna umntu oyi-1? No. No. What happened? No. Wayifuna bani webusiness phone ngawe? Eh, lo wazi mna lo. Awukhumani sithi kuwe le kaka yikaka yomntu le. Iyo, Serutywala. Nanga okwawupara yeke le. Yes, yeke. Okay. Jo jo. Khona mna ndifuna utyisa man. Nikele yabo. Ayi strong. Sure. Athi zona washiya ukula bala ntwana uyanga chief. Hayi, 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 chief. Hayi, guys, saniyibhaxa, saniyibhaxa. Guys, guys. Asikho lapha. Mame samamele wena mna negazi. Asikho lapha nje. Mani noba ngubani iyangashiwa. Hayi, awukwazi ke. Mani utatakho, nangu utatakho. Tatakho. Oh, Nangu tata. Oh, uyanga. Andihamba uyangashiva. Was uyanga. Uzethu. Uyasikadika. Yazi noma gasa sihlala nocousin ngayanga endlini. Masiyeke le. But Ithe bayaxoka. one take. Kakhaya, bayaxoka zange usima mshiya uyanga chief wamukela usima wamgqiba uyanga chief and then ke Endabeka after. Like isento. ufuna mna kaloku nje ziyashiyana sasitshilo nje izitovu ziyashiyana Anyway, asikhulapha. Qomba uyaxoka usisi. Andifuna mna mfuna. Phuma. I think uSims waphuma phandle nawe. Naba? No, mshito lo. Oh. So lo mama uzakuma ufuna ilighter. Befumela kuSims uqala usofuna ilighter. Awutshaya, Mna utshaya ndiyatshaya. wena tsho mama. Chayi. Awutshaya, utshaya wena my friend. Yatshaya mna. Tholakala mina yo. Yatshaya mna. Fonini. Watshaya. Andiba. Watshaya. Andichayi fonini. Watshaya. Ndayijuruza ilighter jo. Ah, ayifumani lighter. Yo. Khonde ikhubhela. Ndathi ndibhekabheka fonini. Ibuleka kuSims. Yani Ndayikhangela ndayifumana ngoku fonini. Kwamna ngoku. Faka yena. thetha isizwe sifa ngomntu omnye. Akona fit like Isizwe sifana. ba kula situation am then I was understand. Understand nto? Wayemhle and then what? What do you mean, bro? Like into enye into oyaziyo besides her being beautiful. Ndandimfuna. If ke ngofike ikhuphe Hayi subiza amagama. Subiza amagama wena. Subiza amagama wena. Betha wena. Biza igama. Subiza igama umagazi. Uzipha sibetyiwe Eh eh. Sula Anza kubaleka. Uyabona fethu. If wawufike koyikhuphe nithe ha wazoyithini loo nto? Yazi mna ngaske ndiye kuyo yonke mna ndiyayiva yonke le nto yakho yakanoko. Okay. Wena sewufuna kulaa ndawo yam ingqashe kuyiphola. Andizubhuda. Andizubhuda. Oh ngulo wawo. Uthini ke? Andizubhuda. Fandini. Yazi le guy. Yazi ajisi wam inde le wewe itsalayo. Iyayitsala. Iyayitsala. Ajisi wam waflopa wena. Uflopa njani? Flop mntanam. Mamela kaloku umflop wakho. Wafika umntu wakhe. How? That's the thing. Ndincama ndisanayo loyikahle mfethu. Awutshintshe kaloku izandla. Yima wona ithini? Wow, no. Wayezawina. Kwafika umntu. Yilaa nto yenzeka kuye nje lona kwakununu. Oh, boy. Le nto yenzeka kuye kakununu le. Okay. No, but ngalathi mziwe walala phi? Hayi mna ngumlungu. Hayi bo walala kuthi umzinga lamini. Ba. Eteksini. Athesini. Hey, naye kuni kusasa mna. Yaluza twice. Ndaluza twice ndafumana twice. So intswam ndovuka eteksini. Intswam. Ndaluza twice. Nje Mamela. eteksini uvuke entweni. Ndaluza twice. Ndaluza ndawina, ndaluza ndawina ithethisa. Acha. Awaluza kokuwe. Hey, four times. Four. Whoa. In the same day. Whoa. Same day. Whoa. Hayi ndiyakujaja nje mama. What is it 2 days after Ndiyakujaja. nam ndamfumana. Singxele But 2 days. ndiyakujaja. You can't Four times in one day. Not four times, what? Ah, thetha ngayo. Bani. Jonga. Bani. Ndamncokolela mna la after ndinike light. Lo mtshita fonini. Lo mtshita fonini. Ah. Yima uyamncokolela xa ubuyele lighter. Then what happened? How about uphole bro? Ndabuye nelighter jo. Ndabuye nelighter Sure, namnana. nje mama. Ndamngena namnana. Taqhayika simamele. Khaze play. Ayimandi jo. Imandi baby nyhani. Afuna uyiva? Afuna ugxoka dog. Afuna Afuna Fonini Play ndabuye. khona ne. But ndayifuni. Back. Fonini ndabuye nelighter. Ngathi yicorona. Ah, izo types zam nje. Type zakho. Hayi baby laa bhiya sasisele bhiya yakho. Ibonje. Fonini Ubuye nelighter nje mama. ndabuye nelighter lomnana fonini ndamdriblisha ndamnandi. Sukubonga ibhoyi isela kamnandi iyazazi ngisote for the night. Mbawela boy. Kufuneka simke ile nokrala. Bahlele ntoni apha until 2 Felix. Oh, Kufuneka ngole 11:30 12 sebetha. lawo ijanxa iwinile. It's good. Daske ndarelaxa mna mfethu. Ndizixelele uba Ndikhona ngalaa mini yembi yamasotsha. Zangawini ngala mini, wawina ngala mini. Ndiyaxoka. Hayi bo ndiyaxoka. Swenge. Ndimorongo. fonini Ndiyambhidanisa ndimorongo nje. Ndiyafanisa nomjita. Ndimfanisa nomnye. Ula lo yangomila. fonini zi sihleli njalo fonini phumile fonini. Sibona sipili sapha elalini. Sibona sipili. Sibona sipili fonini. Yeah, ukuthi baby. Nawe. Phamphakathi. Phakathi sitho. Guys, like sanibangeze. Ndime ngokuthi baby mna nawe kodwa. We are meant to be. Hey jonga pha. Ndiyaxolela Jay-Z and Beyonce. Wena. Fonini you say Inje ke le kaya. ah Le nto bendiyoyika. No, Melanie, you see whatever you have to say xa ufuna ugoduka nomntu. Okay. Okay. Bhuti baqwele. Hayi xaka kaxoka umntu wam but it's fine. Eh, awuthanda ukuthetha. Ngumntu wam zotsho ungamthethi othethelwa nguba nxa thethelwa ndim. Fonini kwafika ipolo eblack guys. Sozoyilibala ikhala. Ubala njani foni? Ntoba, Nice. Kwafika ipolo eblack mzijo. Eblack jo. Wazinekhara. Sayikhumbula ngaqala jo. Phuma intwana emfutshane yellow bone ke ndidlala. Intwana yellow bone zandicirha no bro. After that day yellow bone nje out the yellow bone like that. Chayisana like. But akekho mfutshane shem. Hayi, yellow bone. Akekho mfutshane mzi. Okay, umdek Yellow nam. bone, yellow bone la foni not nje. Elimde guys. Mandikubonise yellow bone. Cela ukubonisa yellow bone. Mntwana yellow bone foni not into ngathi yellow bone. Cela ukubonisa Yellow yellow bone. bone. Yellow bone, yellow bone. Like someone like this. Sejo, not into ngathi Hayi yellow guys, bone. mna ndiyayibona yonke le uyisana bengiyifithe. Fanele ndikuyo fanini hey ungene ntwana fanini ziyi-forms ndisazikhumbula ntwana. Itheni loo nto nincokola noBaby ngoku eshushu phaa esipilini kwasekantoni? Why ibiza nangobaby xa esodibana? Yeka lo fanini. Eh, ungathi ngulo. Ngathi ngulo uyamkhumbula asobiza amagama but uyamkhumbula lo. Melani, Why ibiza Melani, nangobaby? imagine ndidibana nawe endaweni fanini. Sure. Ngithanda ngikuthandele. Xa ndikubiza baby. Ah, awungo baby kaloku sana. Xa ndikubiza baby uzava njani? Ah ah, awungo baby kodwa. Mna ndisebenzela ibhedi at that time. But uzosebenzela ibhedi ne. Machine. Futhi man. Uzosebenzela ibhedi and then after ibhedi laa mntana xa ikhetshile ke ngobe nguyorongo kodwa ngothe baby kuye. Ayikwazi ngendawo. Mamela gazi. Mamela gazi. Xa Ukhethile, mamela ukhethile, Like ukhethile. ukhathela ntoni? Mamela gazi. Bathi baby. Uba Nawe sulunyani, sulunyani wena. Sulunyani. Like bathi baby aba bantu. uzethu. Uthe nyani nawe akusufuna sibize abagama. Hey guys, romantic mna guys mna. Mna ndiyaromansa. One night stand. And then unga-understand laa mntana xa ikhetsha. Jonga, I don't give a fuck noba ithini session. Ndiromantic mna. Bandidibana nam nofane. Yazi ngiwe ntoni? Yazi ubaby uvela phi guys? Uvela baby. Ndithi nyani guys. Yazi sometimes siwazi amagama enu. Like serious. Asiwazi amagama enu. Sivusile. Hey lovely. Oh. But not like uthi uthi baby. Yeah, fanele. Ndiphezu kwengquza. Fanele. Ndimntasekhaya. Suni mntasekhaya, khona ndibiza igama. Biza nangegama. Thina, awulibele igama. Subiza nix kaloku. Hawu. Mza. Exactly. Exactly. Oh God. Ah. Ah. Just sozingcwile guys, sozingcwile. Yazi into endifuna uyimisa iyi-one. Sure. Endlini yabo. Sure. Athethele wena. Thethele mna. Mamela kaloku, mamela, mamela wena. Yho, Khumbula ngokubhudisa wena. Mna ndikuku. Sure. Tatai. Lost. Mamela tatai. No, ndifuna uku-understandisa session eyi-one. Mna? What the fuck? Ndingalost Mamela, mna. Tatai. Suthi undimamelisa. Unye kaveri. Ingxaki yakho afuna umamela. Nantsi ingxaki yakho ungafuni umamela ingxaki yakho. Okay. Andithi wena as a guy iba ku-ane but wena ndawo xa kufuneka uthe baby mza. For no? Like breathe in and out, exhale. Yandinga mzali umzali uyayivele ndithi. Asozava. But baba baba Ityani. Mamela Ityani. okay nizityane. Yityani. Breathe Jonga, in thetha ngayo. and out. Akho need uthi baby. Akho need ayithisi baby. Kamnandi la xesha. One thing mandikenza ndixole ngegender yam mna. Mamela. Batheni Mamela wena tachayi, mamela. Kuthi ne like yo. Emajiteni yo kumantombazana ne guys. The minute you say baby, ane ngumplito savumana siyadyola in one word. Yayibola we. Mamela, Weak. mamela, Weak. ngubaby, Weak. undiplitile, Weak. ndakuvuma, Unova. siyadyola Weak in like one that. word. How can So xa usithi baby kum ungumntu wam. You can't say baby kwi-one night stand. Weak. Because Weak. Umna. Umna. no, Umna funa. sisi-females No, andizo-understanda hapana walolo. ngamajita. Sims ibeka Unless wrong. uphethe Nawe ugandaganda. ibeka wrong, ibeka krwada. Belikuwani kokuwe ngoku njani? Like and then ndiyagrishwa naye. Okay, xa usithi baby like I feel like ayibhudisa inkqubo. Yabo. I'm not but xa sithi baby But ibhudisa ngumntu wakho. how? Kaloku singamantombazana le nditsho uba ngumntu. Umjita. Ewe, ubaby uyaphazamisa, ubaby. Simamkele. Uyaphazamisa. But Simamkele. angomntu wam. Simamkele. Ndithe thina mantombazana. Uthetha ngomkhetho. The minute umjita esithi baby kum, undiplitile ndamvuma siyatyhola. But akwenzekanga loo nto. Weak But lo uthi baby kum uthi Weak lo wethu. But ayenzekanga Yintoni ubaby? Yintoni ubaby? Ubaby ngubaby. Yintoni ubaby? Nguwe. What the fuck? Exactly, ngubaby. Ndiyakuteketisa, Joe. Wam baby. Qala wena Ndiyakuteketisa. baby. Yintoni ubaby? Ubaby, hayi bo. What the Wathi fuck? ube high and mighty ngobaby. Sibizana baby nje. Ubaby Joe. Ubaby is very huge Ube high guys. and mighty ngobaby. Ubaby is very huge. Huge. Umkhulu guys ubaby. Yeah. You wanna cross over? It's fine. Just yeah. You say it, guys. Ndisiva baba usithi sithanda sam. Ah, ah. Kwala magama uqomvana ba. Bra. Ah, guys. Bra, I don't understand that way. Baby. Bona kum ubaby Yeah. like kumntu wonke like usister wam, sister wam. Babes. Push, Kusiya babes. check, check. Push. Ah, sister wam. Push. Phumla kaloku. Push phumla phumla eh uphumla. Yabo. Uphumla. No, ngubaby. Uphumla. Like serious, like I understand. And uzayilaha naye. Ewe. Ndizamxelela futhi uphumla. Sister wakho. #phumla. Phumla, sister wakho. Phumla. but yeah, I understand. Like, Phumla ubaby. No, bayithuka la. Ubaby uphumla. Uphumla thetha sister wam. Yabo? No, sister wam like eJeffreys like wonke umntu like becimba like ngu cherry yam. Yabo. Exactly. Wonke umuntu Ndithi ucinga ntoni? baby, Mamela. baby, baby. Mamela wonke umuntu ucinga ntoni? Sister wakho. Eh? Kum indlela endiringa ngayo bandi-comfortable kuwe like ndikhe nditsho kusethu sometimes Sethu kusiya babes. Right babes. Babes kusethu is different from ubaby. Right no baby. Ubaby is very different from ubabes. Yabona uba ungathi uright mababy. Mamela uba ungathi uright mababy ndaqala unye kusinga jo. Akho ne- Ndaqala Oh, unye. My baby baby. wam lo afoni Hayi ndaqala unye kumntu wam jo. Kasikuyive lo Iva lo uthini? Khame isixam. Imatachai yava lo uthini? Uthi kum uzofika athi hi babes unjani mababy. Ndimna the minute sithi my baby ndikuxela unye kumntu wam. Ndi wrong? Baby, would you be comfortable with your friend calling me my baby? Exactly. Uyayibo? Uyayibo? Guys. No, but eye contact is a lot. Why? It's very big eye contact. Why? So ndinika lo look wena because eye contact iyathetha. Eh? October 7 to 14 days. Come on. Miss Voppy. Come on. Miss Voppy, are you okay? You fine? Like you good? Don't be like that now. But ke guys yabona umula uyayibalisa le nto yakhe wafika umjita wepolo no ndingase ndingene You summarize it. uyincamile lo mjita yabo udibene Nekuben. like uyawazi laa ndithi so bawuyityani uzayi-understanda ndithethayo bawuyi ndiyazi buyintoni awuzoyi-understanda but wadibana necheri yam yabo qha kwenzeka apha endleleni kwafika ityani yakhe. Balo xesha. I don't give a fuck noba 2 ngubani a.m. 2 ekuseni. Ayibalulekanga noba ngubani ixesha yazi mfethu yazi into endikhinyayo yintoni mna lo mjita uluze yedwa yabo ngelaa xesha xa sivaya ne there is isister yabo bendishaya ivosho kuyo by mistake yabo. So le sister ndandishaya kuyo ivosho by mistake yabo ihamba nee-sisters. Sure. My guy wacosha erashini yayibona we wacosha uluzile mos yabo. One, phayana umntu wala mntana uye wafika lo bembambe kuqala. Okay, so kwesibini yo siyagoduka yabo ndibambile ke ngoku mna ne umjita wanxiba naye. My guy unxibise nesilamba ekhumbula. Okay, jacket. Mamela, ndifuna uku-understandisa uba le nto yayisiza ngalo mjita. Mamela, ndifuna uku-understandisa uba yayisiza ngalo mjita, nguye owaluzayo. Nguwe, mfondini. Eza heels. Eza heels. Wow. Eza heels mula. Jo uzayiphika inye sincam. Futhi khasicacisele. Ah, but to explain, eza heels mula. Apha karona sibini madoda sasiclear sigrand madoda siyahla. Mamela. Wathi gqi ii-cousin brothers abantwana out of nowhere Wathathwa kubani? Bani umntu wathathwayo? Exactly. Bani othathwayo umntu? Exactly. So nawina nonke. Mame, ne? Nawina nonke ngaphandle komula. Uba. No, yayindim. Ah, ndim namula. Qha kwathathwa kum. Nangu umntu siwinile soyi-two. Unikwe. Yeah, I understand. Sure. Akudrama ndiyabuza. I understand. Ingxaki no. Ngicela ninimamele. Ah, ngicela ninimameleni guys. Bathene ucoshe igirl, igirl yama ne crew. So we ba wina ecrewini. Kaloku ndim namula ingxaki. Ah, Sasihlele soyi-two le way. Sasiphezu awudama ngalaa mini fana. Ndive usa kaloku. Sasiphezu Sisana sisoba. Oh, ngulo usa. Itshoni kaloku wena nihamba nonke. Sasiphezu kwemishini awudama ngalaa mini fana. Ane? Almost. So ngubani nguwo? I understand. Lo mjita sahamba. Saphola. Waluza. No, mamela. Bajika bonke. Simzi, why you making it my fault kodwa guys? So Andiyiva bonke le way. baza ngaphi? Kwenza okay, kwenzeka ntoni ukuze sibaluze bosibini? Mamela kaloku. Naluza nabesibini. Mamela kaloku. Hayi khayeke. Bathi gqi. Traumatized. Intwana etshayiwe. Yelina. Amaphara in fact. Ah, no, iyakukwabo. Umakazi. Brother wale ntwana. Hey, mntwana mntwana foni. Wakhulula isilamba lo mntana uhamba nomula. Sure. Lo mna sendimbambile uthi fondini baphambene apha. Siyahamba thina. Jonga sibambelele wethu fondini ndifuna masibashiye abanye aba bantu. Qha nje basimuva. Hey, hayi intshaqa. Yakhwaza ke ngoku yabo. Yena lekaka sesigqiphethe isilamba. Umjita njani? Ufuma njani bra? Hayi ayibula uyayityisa itimu. Hey bra uthi Two ugqiphethe in one isilamba. day. Njani? Ah, Two. yeah, abayi-two. Okay, Hayi, mame, Jomam. mame, Hayi, hayi, hayi. mame, wancama naye lo yabo. Wahamba, akuyi. Ihaji wasahamba apha endleleni. Boom, sadibana nanye apha endleleni. Yakhumbula? Bash mode. Yakhumbula? Okay. Exactly. Dibana nabanye. I feel like ndiyayazi lena ne but Yazi. ndiyayazi Awuyazi. nicinga ndiyazi nina. Awe, uyazi, Okay. uyazi. Okay. Bash mode, balisa mzimba. Ndiyayithanda loo nto leyo uba nicinge uba ndihle mna. Uh-uh, nasisi. No. Love it. Love it for you guys. Ana. Okay. Yabo? That person. I'm not being that I'm just saying Guys, no. Mzimba esabalisa. Yabo? Uyabalisa but ndiyayazi. Eh, sure. Yeah. Awe, mzi. Ndithanda nomona nodlala. Sure. Mzi, eh. Oh my guy, siphinda siyehla. Gqigqi nazo ezinye iwewe. Ah, fethu, same WhatsApp bro. But ke abo kule besithathu shem ndiyavuma. Saluza ngenxa yenyama. Kwabuzwa ngenxa yenyama. Abantwana. Hi guys, like kule nto siya kuyo. Oh, maginza enyama. Why watsho laa mntana kumba no I don't mind uhamba nawe yabo but nayinyama because kule ndlu siya kuyo kwinyama. Yhu, ndaqomba andifuna uxoka jo yabo because alihamba It anye makes sense right dala. It makes sense dala. Ewe fethu kaloku nam le nto ndaqomba amani akho use uba manimbhanxe lo mntana yabo kuyalihamba inye Ndazi leyo le. yokuqala. Yeah? Ah, Ndazayitya inye Bethina le. nomzala. Session yale sasobatye abanye abantwana yabo ayisesifunela lo iwayilambile laa mntana sho. Atsho le ebole idim mina. Nalapho naluza. 3 saluza 3 ngenxa yalo mshita. 3 zirash eziyi-3 ngenxa yalo mjita. Lo mjita. Warha nizibhaloni zabantu. Hayi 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 hayi. 3 yerush. Not 3 like yabantwana. Zibe bakuphisheni. Cha, fuck you. Funini? Uthi nguchayi. Funini? Basiringi fethu. Kuzo zonke za instance la ufike umuntu wakhe. Kwafika ubrother wakhe. Lesa. Awunanyama wena. Yabo wena ekugqibela. So Awunanyama, three, Joe. three, singxam. Three girls in a row. Awunanyama. But nango wawufumene uba Okay, ungazange uhlale until 2 a.m. Uba wawungazange umnike isilamba. Yho, hani understand leya. Bra lo mshita jonga. Laa mntana wayezixelele uba samshiyanye usista wam. Yabo lo uyaphambana, uzohamba nalowa akho ngxaki. Siyahamba soyithi. What happened? Qi lo mntu uphethe isilamba. Hayi bo. Kufuneka ndithini bra? Fight? Ngemnye Fight You are esilamba, fight yabo. by, Joseph, fight by. I feel like if engazange sibone isilamba lo waza. Adutyulwa unye. Mna? Ah, lo nditsho unga don't fight by udutyulwa unye. If wayengasibonanga isilamba laa mntana ndizohamba naye. Xa wabona isilamba and andikaka ndisithi Eh? Yima wo. Uba umula wengazanga nesilamba, wawuzowina wena. kaloku ndandisendiphambili mna ndiyarhuqa wathi gqele umjinda njengoba sihamba uphethe isilamba. So isilamba singenaphi? Kaloku uba Uyabona uba- umkile usista yena lo mjinda nangu uhamba yedwa, that's the thing. Oh, okay, ndiyakuva ke ngoku. Tshintsha lo topic. Siphelile? Siya kule episode. Oh hayi thethisa la waye sesigqibile ngoku. Story sesiphelile sale. Kodwa ngamandla, Love, otherwise love, sona love. lose three times in one day. But ndisatsho mna wafika umntu wakhe. Wafika ubrother wakhe. Okay? Naningenanyama. Wayengenanyama. Umzini. Naningenanyama. Wawunayo wena. Wawunayo wena. Jona sesayithenga Fine, kuphela mamela. xesha. Niya kumzi, mamela, niya kumzi. Nyama. Mamela. Ndiyakuthethelela msunu. Sesayithenga apha sele inyama that time. bro. Mamela kaloku. Suthi kaloku umzi wengenanyama ndisasingenanyama. Eh, but ke sasina Sasingenanyama. Ah, not wrong kaloku. Akufuna raw meat. Mamela. Bona wena njaya. Mamela Yabona Gazi. wena Shaya. No, Ayilitsi, listen. Gazi. Imfumba Akufunwa yenyama. raw meat. Kufunwa inyama evuthiweyo for the stomach. Waba specific. Siyotya inyama enkomo kule ndawo siya kuyo. You ayiduri inyama enkomo. Ubuza nayinyama. I don't what washo nyana mna I don't mind uhamba nawe but unayinyama wena. Enkomo tsho mam, ndine-chicken. Fonini. Weyelo nokudlala ngayo mna. Bekushonele. Yakhumbula lo mntwana fonini. Bathatha wayinxibe uJohn Vuligate. Basathi wasibeka kule ndawo siqinisayo mntanam. Yo, la light la light jo. Otherwise, Imane irongo la night bra. otherwise Milani after 2 days jo. Phofu kwakusasa. Intatsha leya ba eh grand jo. Ephi leyo mntu? Leyo mntu. Jo. Lokwafika umntu wakhe. Yeah, khona inkazana. After 2 days for yeah. Ngaske umntu ngaske umntu athi akho ndiyinkazana yam. Thank you. Ya visit. Dangerous amachera. After 2 days yavisit. But umntu walanwana fed yincinci. Ngamthola isihlobo sakhe. Xhwele. Hayi, umntu wam bakwela unesihlobo jo. Wathi ekuseni uyicinga njani uba umntu wam uphi noba wenza ntoni? I liked the fact that uthi ixhwele lalamjita li-strong. Strong, jo. No, ayiloxhwele luthando. Uyacinga uba inoba umntu wam ngoku Uzotyala iskill among these kids ezi rappers ndizifaka emgceni ngoswazi okungathi ndidlala iviolence. I penetrate. I don't know about M, but this J doesn't look like a renegade. Think Ingram's come for cream. I will give you hands, knees, heels, and elbows. So sit your ass down in a wheelchair. Ain't nobody gonna stand for you. You are nothing like the monster that you're trying to be. So you better stay soft, leave my dirty. Hey, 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 hey. Inoba uyandicaphukela mna. Even kwasekhaya ibreadwinner ndiyicingi. Nigga, cause I never be another nigga stuck between a rock and a hard place. So guess what? Last night had a word with the devil and it was like, boy, suicide. To me, it's like taking a risk, knowing you're taking a risk. But if you attract the right people with it, it could be a risk worth taking. Have a nigga coughing out blood? Now that's a liquor overdose. It's MJ on the mic spitting poison. I throw a party, I can call it Nazi. Usidala igangsta imate yakho ngumlazi. But I still give notes in these traps. I squeeze to play the song. The other one, sing along. This shit is a duet. Who said it? What? When the devil and he was like, boy, suicide. I say is, you're not really a team player. Because when them niggas is not around to talk down on your team players. So he had to make a mark and he started smoking that tick. Uyi-turn off okwejanini amatyala e-rain dance. Cause I'm like Juke Juke, I had to crush the kid in order to face real bars. Hey! Sayazi sibili ibhaza khange ubhale abakuthandayo bakuthenga bazintyintye baphalale ulikha em butywala obutshiphu likha mtshovalale. Boy, I've got many bars in my inventory. I can even deliver them when you are asleep. I'm trying to give this bitch a permanent bedtime story. I will bait this bull like a matador, stab you in the chest, and then bring down the knife like I'm opening a taxi door. Bars are whack, and mine keep the crowd anxious like an HIV test result. Uthi ndingaze ndimshiye ngoba nokaraba kasakhoni ever since uFerguson washona.